Tallinn katsetab uut videotuvastusega ülekäiguradade süsteemi, mis tähendab seda, et piisab vaid ülekäiguraja juurde seismisest, kui juba tuvastatakse ära sinu soov minna üle tee. Ja siit ongi juba läinud roheliseks, ma saan ilusti otse üle tulla. Paljuski tingis uuenduse koronakriis. Selleks, et inimene võimaliku nakkusohu tingimustes surmenuppu vajutama ei peaks, loodigi lahendused seda vältida. Hetkel on kasutuses kaks süsteemi. Üks selline, kus registreeritakse juba ülekäigu rajale lähenemine ja teine, kus tuleb paar sekundit tee ääres seista, et üle tee minemise soov fikseeritaks. See on nüüd uuemat tüüpi lahendus, kus kasutatakse jalakäijate tuvastamiseks termotehnoloogiat. Ehk siis soojuskiirgust ja see on immuunne nii-öelda valgus, mis siis meie nähtavale valgusspektrile. Olenemata sellest, kas õues on pime või õues on valge, siis see antud tehnoloogia igal juhul tuvastab inimese ära. Foorid töötavad tsükli alusel, mis tähendab, et ka autojuhid ei pea muretsema, et pideva inimeste liikumise jooksul tuli autojuhtidele pidevalt punane oleks. Kui vaba ajaakna jooksul tekib jalakäija poolt nõudlus üle tee minna, läheb foor autojuhile punaseks. Kui vajadust aga ei teki, siis püsib foor roheline. Ülekäigu raja kasutajate hinnangud lahenduse kohta lähevad aga lahku. Kas te olete märganud, et siin on see uus videotuvastusega süsteem? Ja nägin. Kas on mugavam? Mõnikord ei ole. Nii? Et no siin võib olla, aga seal üldse ei ole mugav. Miks siis? No sest mõnikord autot pole, aga sa pead ootama, seisma ja ootama. See käib automaatselt, et nupu pole vajutada. Seda sa ei pea kohe ahu. Kas see on mugavam kui nupu vajutamine? Üldiselt, jah. Ma arvasin, et mingi taimer on seal sees ja lülitab ennast sisse, siis kui see tahab. Uusi lahendusi kasutatakse Pirita ja Reidi tee foor ristmikel, aga ka varasemalt palju liiklusõnnetusi näinud Järveotsa tee ja Akadeemia tee ristmikul. Selliseid süsteeme saab paigaldada olukordades, kus me ehitame ja renoveerime juba terviklikult ristmikku. Iga uue tee kavandamisel tuleb tõesti hinnata, et kas seal oleks mõistlik võtta tarvitusele selline automaattuvastus lahendus, mis on hinnanguliselt 90% täpsusega suudab jalakäijaid tuvastada, aga see tähendab ka seda, et alati peab jääma dubleerimisvõimalus eraldi ka nupuna vajutamiseks. Ükski süsteem pole lollikindel ning ka videotuvastust võivad häirida tegurid nagu vihm või pimeanurk. Samuti on tegu üsna kuluka lahendusega. Uue süsteemi peamine kasutegur on aga mugavus jalakäijate jaoks ja ka kontakti vähendamine nakkusohu vaates. Näiteks Soomes on süsteem juba üsna laialdaselt kasutuses. Vargused ehitusplatsidelt, koolimajast ja jäätmejaamast on viimasel ajal sagenenud. Kuritegusid pannakse toime nii üksi kui ka mitmekesi. Suurenenud varguste arv viitab ühiskonna vaesumisele. Hinnad on kerkinud lakke ja palgad sellele järele ei jõua. Tööriistad on olnud alati siuke hinnaline ja nõutud kaup siis varaste poolelt, olgu siis tegemist kas ehitusplatsiga, aga tegelikult ka eramute suvilate ja garaasidega. Et see on kindlasti nagu üks asi, mida ka vargad teavad, et ehitussoojakutest neid on. Ja kui varasemalt võib-olla tõesti ehitusettevõtjad said loota selle peale, et ehkki tulda, et siis nüüd järjest enam ja enam ehitusplatsidele ikkagi pannakse ka videovalvelahendused ülesse. Sagenenud on ka vargused kauplustest. Seda kinnitab nii politsei kui turvafirma. Enamasti varastatakse toitu ja jooke. Toidu varastamine on ilmselt tingitud sellest, et inimestel pole raha, et süüa osta. Peamiselt varastatakse toidukaupa, alkoholi, kohvi, et see on siuke põhiline minevam kaup. Kes varastab enda jaoks, enda tarbeks, siis need summad on võib-olla mõnevõrra väiksemad, aga on ka suuremates summades, et mis ületab seal üle 200 euro. Viisime ühe uuringuga läbi, kus tuli välja, et tegelikult 77 000 Eesti peret on viimase 10 aasta jooksul varguse kokku puutunud ja seal uuringus tuli ka see välja, et see materiaalne kahju on tegelikult täiesti teise järguline, vaid see emotsionaalne tunne, et keegi on sinu kodus käinud, on palju suurem nagu mure pärast varguse läbi elamist. Pisut kuidagi ärevamad need ajad on, et inimesed, võib-olla siis need, kes veel pool aastat tagasi ei pidanud kriminaalsel teel endale nagu elatist teenima ikkagi nagu järjest rohkem sinna suunda on minemas. Eluruumidest ja keldritest varastatakse peamiselt ajal, mil inimesed on kas tööl või puhkusel. Sagenenud on ka juhud, kui öösel tungitakse keldrisse või garaaži.
Kui soovite teada, miks teie laps koolis ei söö või siis vastupidi, küsib mitu portsionit juurde, siis koolitoitlustaja kutsub lapsevanemaid koolilõunale. Üksikud lapsed krimsutavad nina ja teis küljest ongi, kuna tegelikult näiteks kui tänagi vaatate, et neli erinevat suppi on. Et lastel ikkagi on valikud, millest üks on tainutoit on. Et need tegelikult on valikud, et kui sul oli meeld üks supp, võtta siis teis suppi on. Ja kuna on need ise tõstmisega liinid, siis tegelikult lapsed tõstavad täpselt nii palju toitu, kui nad arvavad, nad ära söövad ja kui ei tühjaks läheb, võtavad veel ühe tiiru. Üle Eesti avatud 54 koolisöökla uksed. Külalistele laud kaetud iga päev ajavahemikus kell 12.15 kuni 13.30. Kevadel näiteks maksis Tallinnas koolilõuna 1,34 €, sügisest aga 1,56 € lapse kohta. Me saame järgmisel aastal panna nagu sellise teekaardi, et me tõstame nii palju, tervisenõuded veel paranevad, eks, et me saame teha sellise plaani, et noh, samm, eks, vaatame, kuidas kokkade palgad on, ja noh, ühesõnaga mitut asja korraga sihtida. Et. Ega nüüd ei ole niimoodi, et kui tõsta kahe peale, siis tekib kohe nagu suurem tükk liha. Et küsimus on selles, et kui vaadata elukalliduse kasvu, et me tegelikult tahame ju säilitada seda, mis on täna juba kätte töötatud. Et me oleme väga palju vaeva neid aastaid töötanud selle nimel, et jõuda selle tervisliku pakkumiseni ja see hinnatõus tegelikult tagabki selle, me suudame säilitada, mis täna on olemas juba. Emade ja isade kõrval oodatakse kooli kohalike poliitikuid ja ametnike ettevõtjaid ja muid otsustajaid, kellele pakutakse sama sooja koolilõunat, mida söövad õpilased. Mulle väga maitseb see supp, sellepärast, et tal on koha peal keedetud buljong, mis on ka tunda, et on nagu hoopis teine kvaliteet. Ja kui noh, vahel öeldakse seda, et mis see riigi lobi liha on päriselt sees ja maitseb hästi. Et ma ütleks, et kui mul on nagu suppi isu, ma hiiliks siia salaja sisse sööma. Eesti Kaupmeeste Liit andis aasta kaubandustegu 2022 tiitli Ergioskile Eesti esimese mehitamata kaupluse avamise eest. Ergiosko on Eesti esimene mehitamata pood, kus puuduvad nii teenindajad kui ka kassa. Ergiosko kasutab tehisintellekti ehk mitmeid sensoreid ning ülimalt kaasaegse tehnoloogiaga kaameraid. Sensortehnoloogia tajub nii kaupade kaalu erinevusi kui ka liikumist. Klient siseneb pangakaardi väpiga poodi, valib meelepärased tooted ning väljub. Kõik ostud registreeritakse sensortehnoloogia abil virtuaalsesse ostukorvi ning tasumine toimub automaatselt poest väljudes. Kaupmeeste Liit tõstis Ergioski puhul esile julget innovatsiooni, kasutamismugavust ja valmisolekut investeerida moodsaimasse tehnoloogiasse. Kauplus saab külastada Tallinna Tehnikaülikoolis. Tallinna kesklinnas Ahtri kuuskrundil kasvanud 12-meetrised serbe kuused jäid uue büroohoone ehitusele ette ning arendaja US Real Estate otsustas kõrge väärtusklassiga kuused ümberistutada uude asukohta linnas. Osad puud pandi mulda Foorus spordikeskuse tondi kõrval olevasse parki ning teised leidsid uue asukoha Tallinna loomaaias. Kuna need on nii ilusad puud, see oli linnapoolne nagu nõue, et need puud nad jäävad majale ette, aga et siis raiet ei lubatud ja et selliste ilusate puude puhul on see ümberistutamine noh, selline keskkonnasäästlik ja ainuvõimalik lahendus tegelikult. Ja me leidsime selleks võimalused ja vahendid. Kõrgete puude väljakaevamine ja transport on päris kallis tegevus, tunnistab Tarmo Pohlak. Näiteks nende 7 kuuse ümberistutamine läks maksma mitukümmend tuhat €. Kuna Eestis puudub aga vastav tehnika, siis suurte puude ümberistutamist siin ka väga ei praktiseerita. Serbia kuuskede ümberpaigutamiseks tuli tellida masin Leedust. See juurepall peab olema selline läbimõõdu mõttes 2 meetrit ja sügavust ka minimaalselt meeter. Et see on selline spetsiaalne aparaat. Noh, nagu 2 suurt labidat ta lükkab, nagu need siis kumerad labidat lükkavad maa sisse, et ütleme, siis tõstab selle puu sealt välja ja stabiilselt siis paneb endale nii-öelda turja peale ja siis sõidutab läbi linna siis uude kohta. 5 serbe 6-7 jõudsid Tallinna loomaeda. Istutati need Eesti Kunstiakadeemia keraamikatudengite loodud mammutikuju taustale. Kevadel saab näha, kas kuused ka korralikult kasvama hakkasid. Kasvada võivad nad ikka mitmeid meetreid, nii et nende kõrgus on olenevalt pinnasest ja kasvu tingimustest ikkagi võib-olla kuni siin 30 meetrit. Teda on nagu haljastuses hea kasutada, et just oma laiuse ja ta on nagu sellest nagu võra on nagu kratsiline ikkagi, et ta on sirge, kitsas, sihvakas ja ei varja midagi ja ei lähe laiaks. Uue büroohoone Golden Gate ümber Ahtri tänavale tuleb aga kuuskede asemele uute lahenduste kohaselt kõrghaljastust, püsihaljastust ja konteinerhaljastust. Meie põhimõtte uues Lillesteidis ongi see, et me mitte ei ehita nagu maju või sellised nii-öelda nagu rahatooted ruutmeetrid, vaid me loome linnaruumi ja me mõtleme natuke laiemalt. Toomkiriku torni sai üle tüki aja jälle külastada.
Jõulude ajal avatakse linlastele luugid, et nautida kaunist vaadet. Kirikutorn ja tornikiiver uuendati annetuste ja Tallinna linna toel. Niisuguse asju proovitakse teha võimalikult kvaliteetselt ja lõplikult, et parim näide on meie altariruumi katus, mis vajab küll restaureerimist ja kohendamist, aga esmalt on ta pandud ikkagi üle 200 aasta tagasi juba. Inimesed tegelikult on valmis annetama, aga nad ei taha enam ebamääraselt annetada. Tahetakse konkreetsust, tahetakse anda konkreetsesse kohta ja ühtlasi oodatakse ka tagasi sidet. Tornikiivri uuendamine läks maksma 523 000 eurot, sellest ligi 170 000 andis Tallinn. Kiriku renoveerimine on õigustatud, seda ka rasketel aegadel. Need inimesed, kes lihtsalt vaatavad ja näevad kirikutorni ilu, aga ka need inimesed, kes tulevad sisse ja leiavad enda hinge jaoks palju rohkemat kui ainult ilu ja kokkupuude kultuuriga ja ajalooga. Kõik need inimesed kindlasti tunnevad seda väärtust ja seda vajalikust. Tallinn toetab kirikute uuendamist projektiga Tallinna kirikurenessaans juba 2000. aastast. 2010. aastal katkenud projekt jätkus aastast 2016 ja jätkub ka edaspidi.